ychwanegwch 225 gram o siwgr caster i 115 gram o fenyn, a'i cymysgu'n dda. Nesaf, dwi'n mynd i roi mewn bach o blas vanilla ac 1 wy. Cymysgwch yr wy a'r vanilla mewn efo'r menyn a'r siwgr. Mae yna lot fawr o siwgr yn yr recipe yma, ond biscuits dyn nhw. Maen nhw fod yn felys, jyst peidiwch bwyta gormod. Ar ôl i'r cymysgedd ddod at ei gilydd, bydd angen pwyso 300 gram o fflwr ac ychwanegu hanner llwy de o halen a 2 llwy de o bowdr pobi. Dwi jyst mynd i hidlo hwn mewn i'r cymysgedd, jyst i cael gwared unrhyw lumps bach. Mae hwn mynd i bod yn cymysgedd weddol stiff, gan taw toes bisgedi yw e. Felly peidiwch poeni os mae fe'n edrych yn sych, fydd e'n iawn. Cymysgwch y toes tan iddo ddod at ei gilydd. Byddai'n defnyddio nwylo fel arfer. Gweithiwch y toes am funud bach a dyna fe, mae'n barod i'w rolio. Rholiwch e mas i drwch o ryw hanner centimetr. Defnyddiwch unrhyw siap o dorwr chi moyn. Mae 'da fi sêr bach a coed dolyg. Fe allwch chi ddefnyddio'r rhain fel addurniadau bach pert. Jyst gwnewch dwll bach ynddyn nhw cyn eu pobi. Dim ond 5 i 8 munud sydd angen arnyn nhw yn y ffwrn. I addurno'r rhain, dwi'n hoffi defnyddio eisyn gwyn. Yr un a wnes i ar gyfer y roliau cinnamon. Mae'r bisgedi ma'n blasu'n hyfryd, a maen nhw'n gwneud addurniadau bach lyflu.